Eishomero rya Uganda Martyrs Primary School niryo risingire empaka z'okuhaajaana ninga shi debate ezibaire zitebeekanisiibwe aba Brain Work ahari Ntare School omu rurembo Mbarara. Ezi zeetabirwemu amashomero nka Nkokonjeru Primary School, Mbarara Hope School, Mbarara Municipal School, Kabatereine Memorial hamwe n'agandi kandi zibaire ziri ez'omurundi gw'okubanza. Tukareeba obwetaago oburi omu matendekero g'ahaiguru nka universities, omu makorero nka parliament, government twareeba bamwe ba leaders tibarikubaasa kuzaho bakagamba Nk'okugamba ekintu nikimurema taine confidence nayemerera atetema nk'ebyo kare takubaasa ku addressinga any problem. Kandi okuhazaana okwo nikureetera abaana baateekateeka munonga. Ekyakabiri, nibashoma. Omu bwire obu barikuba nibeetebeekanisiza okuhazaana okwo, nibashoma ebintu bingi. Kandi ebintu ebi barikushoma biri relevant na syllabus zaabo. Okurugiirira aha batebeekanisa n'ez'okuguma nizitebeekanisibwa Buri mwaka n'ekigyendererwa ky'okuhwera abeegi omu mashomero g'omu kyanga eki. Nitwenda abaana batukompitinge abaana ba Mbarara, batukompitinge bakompitinge n'abaana ba Kampala, ohurire baazana na Kenya kukompitinga n'aba Kenya empaka tureebire Mbarara yashayininga. Abaana nibaikiririzamu. Omwana agira confidence y'okweyikiririzamu ahabw'okuba eki arikuba naagamba naaba naakimanya, ahabw'okuba naaba yaakikoraho research. Omugandi, eminyeeto bashabirwe kugira amazima hamwe na n'okureka kugaya emirimo kandi ebi bigambirwe Honarebo Mwine Mpaka obwo abaire nabugabuganaho abatembeya ba Bus Park omu maka ge omuri Kakuba. Otakagaya emirimo. Nibaasa kukuha omurimo ogurikukushashura nk'emitwaro 40 nari 30 oti apaana, tinkuza kugukora. Ekitwitsire nk'eminyeeto n'okugaya emirimo. N'obu waakuba oine diguri, timukareebire ba doctors omu kikuubo, emirimo tekiriho. Honarebo Mwine Mpaka ayongyeire yasiima abatembeyi aba ahabw'okukuratira omuranga gwa gavumenti ogw'okwegaitira omu za guruupu obwo agumize ngu nibaija kuganyirwamu. Obu mbanza kubabugana eki ekibiina ekikaba kiri disorganized nkatiina kukitamu sente zangye. Nkaneeba buri omwe naasika arikugaruza owe. Hati ekirungi mwaturaganisa kandi nindeeba ngu mugarukire mwa renewinga certificate yanyu. Eki nikyoreka ngu nimwenda kukora. Itwe titukuganyirwamu ahabw'okugira ngu nituba turi turi nk'abafuruki so abantu obwire obwingi ahabw'obutagira ownership nibakira kubura kutwesiga oshanga tutaganyirwamu. Ogwo abahaire miriyoni emwe ezi ataire omu kigombe kyabo kandi yaabaraganisa okubabeera Patron, Gashakwa Erakiza na Nelson Turyamuhimbisa.